belanda hambaya paro sini media person dong no tamni bagai hinke sengkini hezamara ardi blog ni bisingo khobjak dungmakarik dok bisini tak hombokro kami faisok paika ekdom 2 and 3 kilometer ekdom lama hamyani bisingo phano wati judi no wawi thangkai boni yang malkhung hai ka ba bike rok bai phainani belai no problem tongo haini bagai phano sengkini broni o jaga sok paika tamni bagai hinke lai thangnai 2 tarik April 2022 ni salo orni khoroksa buku khumtia bo thei thangjaka saisung no suse dengai aboni bagai seng bini sra dokhlainani bagai seng de sini suksak simna blog YTF ningai seng brok no sini je suksak seng kisa subaka de amoni bisingo phano borok no khumsao no 11 jona borok hai arke tonglai jawo tei lama tai tui tei kareni bonoro mungsa phano ta phano geriko aboni bagai ang tipra haikaba sini haste hapang no koinai borni o jagao tui karen tei lama sini brok rongni orongke jotoni slai kotor pukno lama no langma no sramnai sramnani bisingo ang sini tipra hastini hapang no ang koyo borok no immediately borok no daktikhe bongni amo solution khairnani bagai tei borok ang ta wora phai khana paika borok tuisani tuirok no khoklaiye nanglai tonglaikho tei kwbangma jagao borokni problem tongo lama to number 1 nango tei tui ningekhe maisaya tongman phano tui ningele tongmaya awon bagai sengtini bongni oro phaisok paika bwskangni salo sini joto tipra hasteni borok judi no borokni o family no subana musungui tongkhe borokni o family ni bwskango norok nongni saklom no rinani musung khangke norok borok no suba phaidi kaham kane subadi mongke thei thangjanai let khumtia bini bufa tei omo hongke thei thangjanai khumtia bini buma mo haikene tongo bongni joto family kaisa nogono 11 jona khai tabuk tonglai jawo awoni bagai borok no seng je suksak sini bubagrani ideology no nasigei bubagrani dagi mungno seng naharingo tausik jora seng khlai tongo bwskango khlai thangnai tei joto nono haino hai hambaya phorei ani kok asukno hambai।